Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan berbagi bagaimana cara upgrade laptop HP untuk mempercepat ini ya proses dengan menambahkan SSD. Ya, untuk laptop saya ini sebenarnya sudah ada SSD tapi saya mau ganti dengan merek yang lain. Jadi di sini saya akan berbagi tips bagaimana cara membuka sampai pemasangannya ya dan proses pengecekannya. Oke, langsung saja kita lihat prosesnya. Di sini saya menyiapkan SSD Samsung 87 Evo ya. Yang pertama kita buka ini ya caddy-nya. Untuk alatnya kita butuhkan obeng 1, terus ini ya untuk buka, dan ini satu klip yang bisa untuk buka plastiknya. Kalau nggak ada bisa menggunakan kartu. Selanjutnya kita tarik pelan-pelan ya caddy-nya, perlahan kita tarik pelan-pelan menggunakan alat bantu. Kita tarik pelan-pelan ya sampai lepas ya. Oke, sudah ya. Ini bawaan harddisk HP ya, menggunakan merek WD 1 tera. Kemudian kita lakukan pelepasan bautnya satu-satu ya. Kita menggunakan obeng, kita buka satu-satu pelan-pelan. Pastikan semuanya sudah terbuka semua bautnya. Bila sudah, kita buka laptopnya seperti ini. Untuk membuka casing belakang ya, untuk membuka casing belakang kita membutuhkan bantuan menggunakan alat klip ya. Untuk mempermudah, kita pakai alat klip tadi yang seperti klipnya gitar tadi, yang petiknya gitar, atau kalau nggak ada bisa menggunakan kartu. Ya, oke, ini baterainya. Ini sekalian bongkar, sekalian kita bersihkan aja ya untuk kotorannya. Menggunakan sikat. Juga ya, dibersihkan sedikit. Sebelum kita bongkar ini, kita pastikan kita siapkan dulu ya SSD-nya yang mau kita ganti. Ini kita mau ganti yang merek Evo. Kita buka dulu ya. Dapat buku sama SSD-nya. Untuk melepas ini hati-hati ya, karena ini fleksibel. Kita pelan-pelan, kita angkat pelan-pelan menggunakan bantuan ini ya. Ini seperti ini, kita lepas ya hitam-hitamnya nih.
Oke, ini sudah lepas, karetnya kita ambil ya. Kita pasang lagi ke yang ini ya, pastikan, kemudian kita pasang lagi, pastikan ini aman ya, pastikan kita pasang seperti ini pelan-pelan. Kita dorong pelan-pelan. Oke, bila sudah kita pasang lagi. Kita tutup pelan-pelan. Oke, ya sudah, kita cek dulu sebelum kita pasang yang lain bautnya. Kita cek dulu ya. Kita nyalakan. Kita cek BIOS. Nah, di sini sudah ada tanda seperti ini. Nah, kita cek aja ke BIOS ya. Kita coba F10. Ya, ini ada tulisannya no boot. Kita CTRL Alt Del F10 ya. Kita ngecek BIOS. Nah, ini kita cek ke boot option ya. Di sini kita cek. Di sini sudah ada notebook hard drive. Ya, di sini ada tulisannya Samsung SSD 870 Evo ya, sudah masuk. Oke, berarti sudah aman. Kita matikan. Kita langsung tekan tombol lama. Oke, bila sudah, kita tutup lagi untuk pemasangan bautnya ya. Ya, kita pastikan semuanya sudah rapat ya. Kita pasang. Ya, untuk caddy ini ya, kita pasang sesuai yang tadi, kita masukkan pelan-pelan seperti ini. Kita dorong pelan-pelan sampai mentok ya, sampai mentok seperti ini, baru kita skrup. Oke, sudah